Tuni nikho, tarik 8, kum 2023, lha 11, nilhah donlang, nilhum, nilhang kaiya kipan in, hiche lai Lejang kho, Lejang khopi a cheng nute ho le khomite hon deilou vetsahna kiphinna kanei uvin, ajeh chu Kolgam a pan in thu kijah dan in Meitei te ho hiche langa, phai langa hin ahung jamdoh uve ti thu kajah uvin. Hijeh a chu hiche Meitei te ho hi puidoh dingin Setlon CO pa SBB Salma kitipa in asepai ho mangchan tuni nikho in amaho jouse puidoh ding gari ahin sol in, hijeh hin Lejang nute ho jouse in hon lhomcha kahiuvin, hijongle kilungkhatna vetsahna jal in, toumun kiphinna kanei uvin, gari hung ho jouse jong kasol pouvin, tuchan gei hin gari jong mi put dinga hung kisol, hiche gari bullet proof hi kakham den nalai uvin, tuchan gei hin vang koimacha ahung lenglha naipon, hijongle jo chana pan ding tin katou nalai uvin ahi. Hijeh hin, namu soh kei uvin hiche laiya tou nute ho hi imu soh kei uvin, jat le nam ngailu ngen, ahiloule ajat anam a dinga thingam ngen nute ahiuvin. Hijeh hin hiche mu le ajah ho jouse in, Pathen henga hin geldoh u hitin, chule hiche kho Lejang khomite a dingin jong Pathen henga taonan geldoh u hitin, chukit le Meitei te a kona galjona inei theina diuvin jong, Pathen henga taonan geldoh ute tia mipite ho henga kahung taonau ahin ahi. Thu kijah dungjuiyin jong, tu le tu jong hin Samtal a konin hiche Meitei te ho akisukha um hile akilomin, amaho jouse puidoh dingin ambulance khat ahin sol uvin, hiche ambulance jong chu Samtal mipite in anungno uvin, lampi a tu le tu hin gari tajal ahal uvin, kiphinna anei uve ti thu jong kajah uvin ahi. Hijeh hin amaho jouse in, lainatpi cheh u hitin, panhu hitin, Pathen henga ibonchauvin iumna cheh uva kigeldoh ute tia kahin temnau ahin ahi. Gari hiche bullet proof hi ahi e. Meitei agent te pudoh dinga ahin sol u gari. Tahlhuh ding katiu le gihjep behseh a le katahlhuh tho lou ahin. Hijongle gari driver pa le hiche gari ngahpa mi ni hi asunga kahen den uva. Amaiya hi, hiche hi veleu chun. Amaiya hi mei kati uva. Nute hin asoldoh lou u ahitan ahi. Hiche hi he gari, a number hiche 255 kiti gari hi ahin ahi.